Ah, Dia dhaoibh go léir, tá mé anseo i gCluain Tarbh ag fanacht do Giro d'Italia, the Giro, agus tá an helicopter san aer agus táimid ag fanacht anseo agus beidh na rothaí anseo go luath. Tá mé ag breathnú amach anseo, tá na daoine amuigh Hey! Giro d'Italia anseo! Ah, iontach féach air sin. Ah, sin na Gardaí Síochána. Cá bhfuil siad? Ó, seo iad anois. Come on, lads! Woohoo! Come on, lads, lean ar aghaidh ansin! Yahoo! Come on, Nico! Nico Roche!